Leishiya Varivara, ngasot khayā saikora Varivara ningsāra. Arui atam hitharan Varivara nawui pheisinli ithum katonga rāluishita. Ithumwui wuklung ringphā Varivara nana tharmi. Nana control sāmida ithumwui haokaphok Varivara nawui ningyāng khanuithot shokngasakmi. Apam atam nali chithāda nana control sāmilu. Jishu Khristawui ming seihā sāmi. Amen. Program 462, 462, 462. special sālāk kahai Sunday, ithumna Wangjingjingda leikasā, Pulpit Exchange, Shillong Baptist Church li haikasā hi pandemic na disturb sāhaoki khala, rāshokni khala, marāshokni khala da tui kazā kasā. Kha ara aja rāshok hi, Varena khamong shokmilāka da, rimeithuida Vareli ningkashi mida lei. Ringphānāya Shillongwui choir na laa kasā khanganā tharan, kaphung masi khamagui tākahai, or chur kazang kongna kalong thāda humlāk eina sākhui, ishi Guwahati Baptist Church wui vang benchmark chuilāk eina da khuiya. Program hi, introduction hi, ajava, tide, nganingkalo mahāngmisi kajina kha, chi manganingkalo kha, mapaimara jihaokida, khayāshikapai Reverend Ramayon Chacho eina 33 members bingli khanganingkami request. Chieina ithumwui ngachaili, khayāshikapaiya Reverend Raingam Vashum, ithum church li rāngarummi leiya. A hi medical check up da rākhuikida kharāna. Church hina welcome sākhuingai Reverend na rāngarummi khanganingkāna. Church na seihā sāmilāka, chieina dali otsak ngarumkhavai, church hi nali available sāda da hāngngaina. Chieina Tangkhulnao, or ma Tangkhulnaona khare sāda church li rāngarummi kha khanganingkāmilo, salam sāngai te. If there is anyone who is attending the service with us for the first time, please stand up so that we can extend our welcome and greetings to you. Maleithuiya. Announcement akha khani sāngai lei. Ithumna seihā sārāda baptism program, date 20th 11/21 thang langzinhai lei. Hi aruila registration short leiya. Church administration li kha contact sāmilaga, 17, 18, 19 thang hon hi counseling kala prayer sessions makhuikāmira. Kha contact sāmilu. Church administration chili associate pastor ava thāda available sāshonna lei. Chieina ali contact sāmilu. Kakhaneli baptism khuihailaga 21st thang hon hi special na Thanksgiving Sunday haimi lei. Church wui member saikoralila poda lei, seihā kasā eina ithum Sunday hi ngarānsa, kala chithang hon hi Lord's Supper khuimira, manglā kazang eina chithang hon hi Lord's Supper chi khuingarumkhavai ngarānsersa da hāngngaina. Chieina ara program hi Shillong Baptist Church li handover sāhaora, ashina conduct sāmira, sāmilu hi Miss A Sopeo. Kala matuimiya hi ithumwui khayāshikapai Reverend Ramayon Chacho khuimira. Ningshi. Thank you. Amingwui tekhamatei Proholi milu, kathara sāri sāda Proholi khorumlu. Makhangatha wungram ithumna samkaphangwui vang ningshisa. Varena ningyāng ungkhavai, kakhayang khangachee eina ngasoda ali ningshida khorumsa. Rāzangkahai ashangva saikorali Khristawui ming eina salam sāda leiya. Yākha phākhamataiya aman kasaka church khanili ngarumsangda khangasaka Varewui ming chili tekmateiranu. Kala rāzangkahai ithum saikora Varivarā chili khangachee eina ngasoda ithumwui wuklungli ningkashi milaga khorum hi zatkhavai sāsa. Kala ina arui ngathorwui rāni kaji mi. Pulpit Exchange, 14th November, Sunday, 2021. Atamna 10 AM. Ajawui thānva hi A Sopeo ina nganingda lei, kala ithumli matuimiki kaji hi Tangkhul Baptist Church Shillong wui yaokahoma Reverend kachot hāngtingmira. Kala ithumna haokaphok laa sāda Khokharum laa number 141, Khokharum laali 141 hi sāngarumra. Kala haokaphok seihā hi Varewui Vang Church wui deacon na sāmira. Kala chi akap mashida ithumwui khyat khangayi Ojā Jacob Miwona church wui memento chi kharā rānmiranu. Kala ithum chi kavailaga ashang lukuptana seihā kasā atam leisei, kala hiwui thānkhami Doctor Ranyaki Vashum, Women's Society wui secretary ana rāthānmiranu. Kala lan kachigat atam leira, hili laa ithum Khokharum laali 285, 285 hi sāngarumsei, kala lan kachigat seihā hi Tangkhul Baptist Church Guwahati wui yaokhoma Doctor Gorthem Vashum na sāmira. Kala ithumwuili masot laa hi Guwahati Church wui eina nganāngarumra, kala chi akap mashilaga aring kathorwui Bible pāmi hi Aunty Yukana Chamrei na pāmira, kala special number hi church choir wui eina leira. Special number kakaiwui thili ithumwui paokaphā hi matimina kharāmira. Kala chi kavailaga kakup laa sāda Khokharum laa number 389, 389 sāngarumsei, kala kakup seihā hi matimina sāmira. Ina ara zatpaina, pai ina akshi hāngmike, kala ithum program hi mamarānda zatpai sāsei. Haokaphok laali choir na thānlaga ithum Khokharum laali 141, 141 hi sāngarumsei. Kala haokaphok seihā hi church wui deacon Amei Brewil Umeng na sāmiranu. Chi kavailaga Ojā Jacob Miwona presentation wui vang atam khuimiranu. Kala ashang puna seihā kasā atam wui vang Doctor Ranyaki Vashum na rāthānmira. Kala hi kavailaga lan kachigat wui vang ithum Khokharum laali 285, 285 hi sāngarumsei. Kala hiwui seihā hi Doctor Gorthem Vashum na sāmira. Kala ithum khare sāda masot laa hi nganāngarumsei Guwahati wui masotnaobingwui eina. Kala Bible kapā hi Kana Chamrei na rāpāmiranu, kala special number hi church choir wui eina nganāngarumra, kala ajawui paokaphā hi matimina rākhuimiranu. Ara haokaphok laawui vang ithum yarui saikorana ngakarkhuilaga 141 hi sāngarumsei. Varewui leikashi chiva, khipā ngazeithuda, nganai mamānai va. Ningshi kazang khatai va, Tangkhulna khalei leipam kachida, mamaishi ngasakmana va. Aja zimiksho va, Belinkata, Meghalaya wui ngalei sāsāla, Guwahati li, ot rāsāda thumra, nana chipamda khalei Tangkhulnao, government wui akhava kachungkha, private wui akhava kachungkha, leikasānao kachungkha, nawui luiramli, nawui full ministry li, ot sāda leida khalei. Athumbing saikora hina Varivara, North East wui khararkhui kajiya commercial hub hili, nana chipammilaga, ngaleila hiyākha Varivara, lokhui ngasaklaga, kala church la iwui ngasāngasaklaga, hithāda Varivara layālāk eina, free sālāk eina kahak maleilākla Varivara okthui ngasakda khalei. Thāda nawui leikashi eina mangāla Varivara. Nawui leikashi eina samphangla kachang ithumwui kakashung, ithumwui khamathā eina pāngpākmana chi Varivara, ithumwui pāngpākmana ngasakmilāka. Ningshi kachangkhat va, Guwahati li leida khaleiya iwui Tangkhulnaobing hi, rā, ithumwui North East li, athum leihaoda ithum ning haklāka. Ithumwui khaung khavāli, kachot kakhanang samkaphang tharan, athum maning miching athum khang miching rā, chiwui vang ithum ringphāya, ithum Varivara sokhami chi, nawui eina kharālāka. Ningshilāka Varivara, Shillong Baptist Church na ngazanlāk eina project ithumwui vang ma, hakkhuithuida singkā leida khaleiya, church semda khalei hila Varivara, hili pamda khaleiya denomination ngatei ngatei sālala, nali katheiya mi kachivana kateo eina haophoklaga, kashungda, part akha kakhuilaga Varivara, thāda Shillong Baptist Church la haokaphokna Varivara, haophok khamina, kha khamataiya ot mangā chiva Varivara, athumna khuimida leiya va. Ningshi kachangkhat va, suikatā mangasāla, kha kasomilu va. Ningshilāk haira va nana, hon chingching eina hon kasā, pulpit exchange chi, pandemic hina kapkhano haoda, zingkum akha, khani kāki jihaira Varivara ithum, matheilāk rākahai. Aja zimiksho eina ithumli khamong somida, ithumli safe sālāk eina thānda mida, ithumwui khokharumwui mong haira va. Nana rāzangmilāklu. Ithumna Varivara tangsanwui thili, ngasotnao samkaphang ringphā thāda, kala makatheiyabinglila theikakhui thāda, ngasotnao chungsang thāda, aruiva Varivara, ithumwui ningpam wuklung hi, okathuiwui ning chi chihohailaga, nali khorumlu va. Nana rāzangmilāklu, program li sāruk khuikida leida khalei ithumwui saikora hili va, nawui Manglā Kathara china shichinmida, rāzangkahai ithum saikorali, kala va, marāzangrarda leida khaleiya mibinglila, kala chili mataimikharda ithumwui vang eina ngalang chārmida kitchen li otram ngathāmida leida khaleiya, chotmida leida khaleiya, Shillong li leida khaleibingla pai, Guwahati li leida khaleibingla pai, Varivara ithum manglumrarda leida khaleibing athum saikoralila va, aja zimiksho hi nawui ringphā zimikshona da phaningunga, mi saikorali sokhami ching raisā eina tāshomilu. Program hi va nawui vang lorsangda lei, nana rāhaophokmida kupsangmida ithum saikorali sokhami tamsang sangmida, khuikhami matangkhami Jesu Khristawui mingna sāsāda pona. Amen. Arui hi ishi thanmina va, mahāngthura kha, ina ishiwui introduction teokha sāmilu jihaoda, arui ngalāngda sākakhui sāhaida, zingkum khararshang mamānhaida, iwui naola class malaihaida mungpai. Chieina da, teokha, khanguili sālala teokha la kum sungse. Arui ina haokaphok sāda, ishiwui ojāliva, Ojā Ramyon Dajoli first sāda, nali sāsa. Ishiwui Ojā Ramyon Dajoli, Sorkumwui eina nei. Chieina chiwui thili, ojāli, Renis Dajona, khanukha mikila. Khanukha, na loilaga, ningshihaira. Chiwui thili ara, deacon bingna khanukha mikila, deacon katonga. Laga ina introduce sāmi mamānlaga, ina mingpak shok eina ngasoda pāngkhanglaga shongli da mi. Pāngmi mamānsa. Solomon Rimai. Ana Laithuichingwui eina ningshihaira. Anderson A Satsang. Ana Tuisuwui eina nei. Ungmayon AS. Ana Yongkiwui eina, Yongkiwui eina, ningshihaira. Ara Vivarukui. Ana Khunkhunwui eina nei. Chieina Chonmila Sareo. Ana Khamkiwui eina. Sungrileng li malaihaina. Sungrileng Chithung. Ara Sungriphai, Sungriphai Khuwui eina nei. Ara board bing khanukha mikila, board, this is a board. Board of Trustees. Board of Trustees. Akhamang ta jite. Doctor Somi Raman, laiva. Introduction sālala hadam ya. Doctor Somi Raman hi child specialist sāmi tika Shillongwui Children Hospital li child specialist sālei, ana Khuliwui eina nei, ningshihaira. Ara chiwui thili planning wui, planning committee wui na khanukha mikila. Ojā Jacob Muiwo. Ana ishiwui planning wui chairman sālei, a hi IT officer retired sāhaina. Aja kukcha, ningshihaira. Chiwui thili, Yaruiphai Raman. Ana member sāda lei, Phaliwui eina. Chieina Wungmaning Phungriwo. Ana Ngareiwui eina lei, ningshiya, kala Stanhope Sharon. Ali, ana Ngareiwui eina, ningshiya. Ara iwui, ithumwui khikha lei. Ithumwui lungli ishi church wui eina, khararnao kasāda, amei W S Rocky. Aikha ningkam la. Ari, Tenyimwui eina, ana Geological Survey of India wui director sāda lei, ara mi Shillong li, ningshiya. Kala awui apreiwui eina ningkam kila. Ringsemla. Ringsemla na women wui eina represent sāda kasāna. Ara Ranya Phingsum. Kashongwui eina lei, ana aruirui hi ishi Women Society wui secretary sāda lei. Ara chiwui thili, malai kai, important sālāk kai, yaron no sai da. Ran bong bong ba. Ana ishiwui church secretary sāda lei. Chiwui thili, Singri Sosang. Ani khani hi Sir Kongwui eina, ishi secretary la, girl director la Sir Kongwui eina, Singri Sosangwui ali ningshiya. Ara kateibing chiva, ata, chon mi man se. Kateibing chiva, ishiwui secretary la sānang ningshilā. Latluida Tangkhul Baptist Church Shillongwui New Building Planning Committee wui on behalf eina saikorali salam sāluishitda lei. Nathum saikorawui tongkhami, seihā sākhami manga eina ishiwui new church building hi March ajakum 2021 li haophokda halfway, tangkhai vāshunghaira. Ishiwui zingkhat target va December hili handover sāra da leisā. Kha ishiwui third phase, fourth phase li zangki kaji slab, kaji ithum gallery pa chi, shi pa chi ramda sāhaoda, atam chi, teowa, kasei vāhaolapai. Latluida nathum saikorali ningshihaira. Ishi church hina seihā kasā chitharan, kapo chitharan, ithum saikorana mathān response sāmida, ithumwui manga hina, ikapaina kaji hi, ina, ithum saikorawui mangali, taklāk eina hāngngaina. Ishi church na memento, building wui memento semshokhaida lei. Aruiva Tangkhul Church Guwahati wui church li akha, Women Society li akha, CYS li da kathum mang mira. Yawui member katongalila album ranmipai. Ishina print sāmamānlaga balance sāmilākra. Nathum katongawui seihā sākhami, tongkhami chi, arui kala rārāda khalei atamlila tongmilāklu kaji hi nathumli saklāk eina appeal kasāna. Chieina rikapta, church shong eina mi akhana, pastor na pānglan hi kharā sāmira. Women Society shong eina akha rāmilāklu. Baptist Churches kala longnaobingwui vangla seihā sāmisa. Aja ngarumda khalei Guwahati Church eina Shillong Church wui mission wui vangla seihā sāmisa ithum. Chiwui thili, rāda khalei Sunday, 21st November hi, Guwahati Church wuila, ishi Shillong Church wuila Thanksgiving Sunday sāra. Chiwui vang seihā sāmingaroksa kala, Guwahati Church va baptism la khuirāra da hāngda lei, chieina baptize sāda khaleibing khipāwui vangla seihā sāli phaningmisa. Khanaowali, hili rākāda khalei mi chiva Vareli pokhuingaida, ngahānngaida kharā leisāra, chieina achichāwui sākhangai maram chiwui vangla seihā sāmisa. Ina seihā sārangka Bible verse akha pāshokngaiya. John chapter 16, verses 23 and 24. In that day, Kachangkhat ina nathumli kahāngna, nathumna iwui ming singda Ishāvāli kapo saikora ana mira, polu samphangra, chieina nathumwui ringkaphā kashungra. John chapter 16, verse 23, 24. Ithumna Vareli seihā sāda kapo hi, Jishu Khristana pomsāngailāka, chieina chi ningli phaningda Varena ithumwui seihā kasā nganāmilāka, chi ningli zangda ithum Vareli arui seihā kasā hāngkahai marambing katonga ithumwui vang ithum katongana akhon shokda seihā sāsa, ithum chi ningli. Nali ngakaokahai kachungkha chila Varivara nana shānaya, apong sāngasaklu. Nana hāngkahai thāda kolo ishāvāna nathumli mira da kahāng chi shitkasangwui vang ithumna nana ngahānkāmilākra da shitkasangwui vang apong saikorali vang Jishu Khristawui ming singda seihā sāda koi. Amen. Good morning. Arui thot, Vareli chigat kahai lan, khamei kachi theimige. Offering na samkaphang 49,200, mission eina 3,000, thanksgiving eina 3,000. Laga last Sunday wui offering eina samkaphang 8,155. Hi samphangda lei, total ngarumlaga 55,200 hi samphangda lei, offering na 8,155. Chikathā lan vang seihā sāsa. Reikhamataiya, kazingramli pamda khalei heikasā Akhava Avā Varivara, Tangkhul Baptist Church Shillong eina Tangkhul Baptist Church Guwahati manglārinli Varivara kathāda ngacham tham eina rārsangra, kathāda Varivara ithum ngacham tham eina reisang ngarumkhavai vang Proho church khani hina machuklaga ngarānshok kahai Varivara pulpit exchange Sunday ngathor Proho nana ithumwui mirinli khuirāmi haowa da, ya Varivara, ithum nali ningshida masotmida lei. Nawui kathara shim hili ithum kachitlaga, Proho nawui sokhami chi ithum thukmeikharda sānkhuilaga, ya Varivara nali yangkālaga, ithumwui wuklung eina Proho nali khorumda lei kho, ithumwui wuklung eina Proho nali masotmida lei kho, Varivara. Mirin hili Proho nawui leikashi chi thukmeikharda phaningkakhuiya nawui nao akha sālaga okthuingaiya Varivara. Ithumna Proho, ithumwui mirin hi nali khi mikhavai lei do, Proho. Mirin hila nawuina, Varivara. Khakshui ngasakda khaleiya, Varivara, mirin singmida khalei chila Proho na lāka. O Varivara, aman maleilākla Proho nana ithumli masi, Varivara nana milaga, Proho ithumli nana khakshui ngasaka, Varivara. O Varivara, nana siri sirā saikora semhailaga Proho ithumli, O Varivara, nana okthuikhavai vang nana ngarānmisera. Ithumli nana khami otpam hila nawuina. Ithumwui lungli leida khalei potential, talent hila Proho nana sangkhamina. O Varivara, ithum nali khi mira do, ithum nawui mangāli khi, Varivarali na khi miya, Varivara, hāngkhavai maram leikhala, maram maleilāka, O Varivara. Ithumva Proho nawui kathara shim hili rālaga, nawui tekhamatei, nawui sāshap pangshap, nawui leikashi chi machukkhuilaga, nali khokharum kho, Varivara, ningkashiwui otsak sāda, ithumwui kankhao khamā zanglaga, Proho, tithe eina, offering eina, thanksgiving eina, kala Varivara pong kachungkha eina Proho nawui mangāli khuirālaga, nawui wungram reisangranu, nawui ming tekmateiranu, da nawui church kathara apamli, O Varivara khuirāda lei kho, Proho nana tharmilu, nana sāchumida Proho multiply sāmilaga, church ot mangā, ministry mangā khuikhangasaka, kharinga church ngasālaga ithumwui mirin hi Proho zatvāka, Proho. Lankhao eina khavā shoklaga, chigatmida khaleiya mifa kachivawui lankhao Proho nana somilu. Kala church lan singmida khalei athumlila ning kathar Proho nana sangmilaga, lan hi rāman saklāk eina shichinlaga, nawui wungram reisangkhavai lan ngasāngasakmilu da ngatangkhamiya Proho Jishu Khristawui ming singlaga, ningkashi khami eina ngasāda Avā, napam katharli seihā sāda kapona. Amen. nathumlila kahāngna kaji eina, pāki kaji chili nathum marārarmara. Chieina ina nathumli ningkhami kathar khamina kajiya, nathum akha eina akha leishingaroklu. Ina nathumli leikashi thāda nathum akha eina akha leishingarok phalungra. Nathum akhana akhali leikashi leiakha, nathum iwui sākhangathabingna kaji saikorana theira. Amen. Ithumwui leikashiya kala phayāshiya Reverend Doctor Gothem Vashum, Associate Pastor, kala leikashi ojā ngarā, masotnaobing, kala shitkasangnaobing. Ithum saikorali Varena somida ringphā ringphālāk kahai atam samkaphang hiwui vang Varena masotmisa, ningshisa. Kachākum hi ishi tarākha leikasāna kha, okathui kasāng zat hi matāpai ithum. Ajakum Varena phākhamei atam kharāmida, ithum saikora hithāda kazipda pamkhangarum hiwui vang ningshi Vareli masotmilāksa. Kala aja zimiksho hili hili tālaga ringkaphā kava, ithumli leikashiya masotnao Otsakruma, Reverend Phikala, Raingamla, hili pamsātheida, ringphālāka. Ojā hi atam kasāngkha kazāhaira, kazāda, Doctor Lengha zatda khaleina, ngazanlāk sālala, ithum saikorana seihā sāmida lei kaji hi hāngkhangai. Atam kasāngkhala zanghaira, thālala gari shini shikatā. Guwahati pai shini kasā kasāla tolai ne ranmi. Thaori va mana makam rele kasāng tu yao ke mai ran ya ka. Ina kachāna kahao ke. Atam akhali yaron ngalāli shilāk kahai, ani zu ungshunglāk kharada leishisai jide. Atam kasāngkhali shi zimum kayākha, kazang kayākha kaji makapihai sāmana. Ani chi leishida ungshungra kaji atamli shimkhurna mamayāthui ji. Wuk khanangna haoda atam chitharanva ningla mahākhuda, angkha kathi hi zanglāk sāda. Aya, ini thikahai pamlei. Kathao sito kajina thāda, mai train yongtālaga thihaosa da. Ngoktālaga thihaosa da hāng hi da vai. Mai train kachui akha lei vang ninglaga, shanaopavana ini ripsang yongtāsa kina ai chi khangachā chi tākha sāma. Tākha ameina rilo china ai, iri haosa shanao sāhaoda da vang chi yam haora. Napari va shanao sāhaoda da au pai kahao. Mayarpani yanglaga mark leida ya hānghao chi. Arui ngathor ithumwui shilāk kahai atam hili leikashiwui maramli matuingaiya. Aja okathuina darkar sāmikap kaji hi, shanaopa lan darkar sālāka, kathem thangkhamei darkar sālāka. Chili thangthangwui shichinkhavai ithum darkar sālāka, kha mikumowuili, kala Vareshi, kala Vareli katheiya shitkasangwui saikorana darkar sāmikap kaji leikashi. Leikashi thengkahaiwui mirin wuk kakhanang malung kharing sālu katā, kala leikashi thengkahaiwui ning kaphaning kakai tarākha leilāka. Chiwui vang eina arui ngathor shilāk eina Proho Khristana awui sākhangathabingli ngasopamda ringrumda, sākhangathabingli ningyāng tonglāk kahai ya, ithumwui Master li ngasokazat ringphānai. Kazat zatli Jishuli kahaolāk kahai mibingna chāmangsa da hoda leira, kaikapok katai thakmida leira. Bethany li kavā, Nazareth li kavā saikora mibingna khayā kalāk kahai yangkakā chi theilaga sākhangathabing phānāhao chi. Ithum ali ngasokazat ringkaphā da surkazat kha Jishu kali zatda leikhala kaji kathei. Khonaka seihā sāsa. Phākhamataiya Kasā Akhava Varivara, ningshishihaira. Nana ithumli kharā somilu. Nawui tui matuikhavai narao i ngazanlāk sāda lei, rāmaningda lei. Nana matuingasakda, kachangkhat Varivara nawui tui china ithumwui wuklungli kala ningpamli Varivara, athā yaokasang thāda, Proho ithumli khi matuingasakngai khala da nganākakhui eina ngasoda, ithumwui mirin ngacheikakhui atam eina sāngaiya. Ara ithum saikora mirin nawui pāngli misangda lei, nana ithumli matuingasakmilu, nganāngasakmilu. Tekhamatei saikora chi nawui vang sāchinglu. Amen. Ina John wui chapter 13 li pākahai atam tharan, Proho Khristana awui khanaowa songzali, a ara awui kathi atam rāhaowa. Sākhangathabingli hi mathei. Jishumangna thei. Chiwui vang eina malung ringlāk eina ana shokda khalei saikora yanglaga, iva thaklāk eina thuihaora. Nathumna phālala masamphangra, kala nathumna ili kali vākhala da ngathingla, Jishuna mahānglāk. Chiwui vang eina apostle phazat marāranglaga sākhangathabingli ngasoda phazarumda ana kapang tui hānghaowa. William Barclay na hāngda hi kachangkhat awui khanaowa songzawui a kakaso otda hāng. Nathumli ina sāngasak khangai akhamang leiya kaji hi, Jishuna haophoka. Kala chimang maningla sāngathummi, ngasopamda phāzālungda leilaga, ili yorzāki kaji mi, ya chi khipālākhala kaji hi, Jishuna hāngchithei, kha mi chi mahāngmana. Judas Iscariot hi yorkazā mi sāsai. A shokkahai kathili Jishuna khararchan haophokhaowa. I zatlura kaji hi. Wui maramna hānglaga ithum saikora, nathum saikora, i thuihai sādala, nathumli mibingna sākhangathana, kala ili kashurna kaji, kathāda theira khala jilaga, matakhak ot kasā chili theiki kaji maningmana. Nathumna miwui mangāli kazat rai kaji china theiki kaji maningmana ko. Kha ina nathumli hāngngai akhava khikhala jilaga, nathumli leikashi chi, akha eina akha leishi ngarok kahaiakha, mibingna nathumli sākhangathabingna theira kaji hi, Jishu Khristana kahāng. 1986 li, ishāva kazāda, marakaina kazāda, kasāngda kazat kahāda, October kazang leina, ishāva inimang mission li pamda leilaga, ishāvā thaklāk eina thihaowa, one sāthihaowa class 7 li. Chi atamli i DM College li 12 class tamsāi. Chi kupchamlaga kashok atam tharan ishāvana, ini kasāngna sopamda khararchan sāi. Ishāva thiki kaji a theihaowa, chieina ana ili, ngashunlung inimang pamda leilaga, inaomayara, ara i zathaoki kaji atam rāhaira, kaji ishāvana ili hāng. Ara i thuihaora, nava nao, namang ko naomayara. Thāda ringtheilāk eina ringlu naomayara, nashāvā ina nali khikha mahaimida. Varivara Proho Jishu Khristali yangkāda okthuilu kaji hi ishāvana malung ringlāk eina chi hānglaga, i chotnāhaira, inao ili sāsāmi hāngda. I chi atam chitharan iwui ningwuk kakhanang chak maleimana, Varena ili pangshap. Ina eda seihā sālaga amen jikhuida, ishāvawui khabowui eina akhon akha tākashoklaga, chili piwāhaowa. Ishāvana ili khanaoli tui hānglaga hāngthikahai chi khikhala jilaga, inaomayara Jishu Khrista Vareli ko, Vareli ngacheelu kaji hi malung ringlāk eina kahāng, inaomayara nali ina khikha mahaimimana, nashāvā inina, kha nali haikhami chi Proho Jishu Khrista hi Varena kaji hi, nali kakhanang atam tharan, malung kharing atam tharan, sāri katā atam tharan, Vareli kaji mamalailāklu da. Chikum thumrāda phangā thuihaira, ina khanuksom kapai unglaga, ishāvana hāngthikahai Jishu Khrista chi, arui iwui kakhanang kachot sāri katā malung kharing atamli, ana nganingmiching, kala mayonmiching, thanmiching kaji saikora theilaga, ma ishāvana man saklāk eina hānghai tui chi phaningungching. Jishu Khristawui mirin, Jishu Khristana okathui hunra okthuida, a zatki kaji atam tharan, ana malung ringmeikap kaji khikhala jilaga, nathum akha eina akha leishi ngaroklu. Leikashi hi maleiakha, nathumli mibingna sākhangathana matheimara. Leikashi hi kali leilākta, leikashi hi university li masamphangmana, college li masamphangmana, luipamli masamphangmana, office li kachuiya pamli masamphangmana. Varena hāngda khalei arui ngathorwui leikashi kaho chiva preigaharwui leikashi maningmana. Inaomayara, inaolāva ina pharākakhui nao, ina leishilāka, ipreivali leishilāka, ishāva ishāvāli leishilāka. Jishuna hāngda khalei arui ngathorwui leikashi chiva khikhala jilaga, agape love mada. Hiva Jishu khalattana khami leikashi chi chili kahāng. Mirinli Vareshi kasāngkha sālaga Jishuwui leikashi masamphangla kānthuikahai kachungkha lei. Aja ithumwui mirinli ringda khalei saikora hi, Varewui leikashi wurwok hi thengkahai atam tharan, church kāda laa sāda ringkaphā khamathān maleimana. Shimkhurli zākaphā zāda, mangkaphā mangda, gari khamathā tholala, shim khamathāli pamlala, air condition hailaga chili pi sālala, iya, mayā mapiphāthāda lei. Khayāna nali chingri pingasakta, nali khayāna ning nganungphung eina mirinli pamngasakla kaji. Machukakha Jishu Khrista a kathāna hāngda khalei chi, Varewui eina samkaphang leikashi chi ithum eina maleiakha, ithum church kālala, ithum khi sākazangra. Mibing ithumli sākhangathana kaji, Meiteina, Mayangna kala khangatei Hindubingna ithumli theida khalei hi, ngathor Bible unglaga church kālaga kazatli, Vareshina katheila pai. Aja ithumwui Vareshi mirinli leikashi kali leida leikhala kaji ithumli maphākhuiakha, kala nawuili maleiakha, Vareshi kasā hiva Jishuna hāngkahai eina okathuina nali yangda khalei hi katei. Vareshibingva Varena kathāda yangkhala kajina khamataiya, mibingna khayang khamataiya. Ramyurli kaliwui shimkhurli mibingna ya yangda khalei hi phālāka, mibingna tarākha ishi shimkhurli yangsālapai. Ina chingmamān eina mangammana, kha ina ngathumda sāda khalei, ringda khalei mirin saikora Proho Jishu Khristana khayangpa chi aman singkhui. Aja nana ringda khalei, ina ringda khalei Vareshi saikora hi Proho Proho Khristana leikashi chi nawuili maleikhala kaji hi phāmana yangki kaji. Leikashi hiva apong tarākha eina leishipai. Mili mizāda mimangda leishiya. Thang ngathor thangda miakha maleishirarmara. Mibingna sāngai chonngai lomiakha iya leishiya jipai. Kha china mirinli trakran vāzangra. Mamithangva maleishimararmara. Pastor nava phāya, zangphāya kaji atam tharan mibingli leishida pai. Pastor nava kathāhaoda hāngkhangarok atam tharan leikashi shimānhaowa. Jishu Khristana hāngda khalei leikashi po chiva, chiva maningmana. Mayangkhangai mili yangkhangai. Mina maleishikharar mili leikashi. Mina horkahai mibingli leikashi kaho hi kachiva eina samphangra kajiva, Jishu Khristana kahāng chi, chiwui vang. Ithumwui mirinli aja ringda khalei saikora. Jishu Khristawui leikashi chi aja ithumli leikhala, maleikhala? Jishu Khristawui leikashi kaho chiva ithumna tamlala masamphangpaimana. Varivarana lumashanmida aja ithum saikorali Vareshi akha sāda, Varivarana thikhami leikashi kaho hiva iwui eina longshokki kaji. Proho Khristana cross li thikhami hi mibing saikorawui chiwui eina longkadai leikashi chi, china ili rāsāchuida, china Jishu Khristawui leikashi samphangkahai china latluida leikashi chi longkashok. Ithumwui mirinli chi maleikhala kaji hi ithum machuksa. Varivarawui leikashiwui maramli ithumna kayākha matuilala bhap matāpai. Varivarawui leikashili chuilāk kahai theologian kachungkha, scholar kachungkhana phālala, Varivarawui leikashiwui maramli matuisālapai, kathālala ningda athumwui ningli kayākha leilākhala kaji hi mahāngra. Cliff Richard hoda laa phālāk kahaiya, laa sākatheiya mipā china laa kasā. Varivarana Proho Khristawui naomayara okathui khangam khalei saikora horhaiphunglaga, okathui hili rāchikhami hi, hina leikashi maningmana jisi chi, samaduwui tui theihailala, pai kazat vānao, kong hi mapaitheila tātunghailala, hi leikashi maningmala da, ana laa kasā. Ithum saikora leikashi hi, Proho Khristana cross li thikhami leikashi maningsi chi, samaduwui tui theihai. Aja ithum saikora Varivarawui lukhamashan mangaina, iwui khanazan khavak leisālala, ramyuiwon i kathā leila Varivarana hokhuimida, aja ministry naoli kateonakha Varivarana shichimida kha, i phaninglaga mavāthukrarmana. I kathāli horkahai mi kathāli, i kathāli leishikhami phaningkhami kaji, phaninglaga Varivarawui leiman imarumna pāngthuihaora kaho chi. Varivarawui leikashi kaho chi. Ezekielwui lairik kapā atam tharan, Israelnaobingli Varivarana kahāng chi vangda, iya Varivara i kathāna yaothuikharā atam tharan, nava Israelnaobing, nava nalali, nashāvana pharākahailaga ashimang eina ngaleopi pamsāya, khipānakhala nali mayangmana, ashimang eina zatngasāda pamngasāna, iya lumashanaya, leishinaya, ina nali vāmkhuida, ruvāimiya, shina kutopna sangmi, kuisangna sang, anul ok khaleilaga khuiyo shanao sākhuihao. Varivarawui leikashi hi mi kachungkhana malaikahai da. Aja ithumwui mirinli chi leikha maleikhala kaji hi ithum thuklāk eina machukkhavai sāsa. William Donner hoda phaolāk kahaiya, Vareshiwui kathānala maningmana, ava awui mirinli mili mishok khangaiwui khararchan akha lei. Ashāva sāvāva Irish na, USA li kapapda. William Donner pharākahaiwui thili, aniwui mirin, ashāva seihā sālāk kahai mina, naomayarapā hi Varivarali matheithuda, nganuilāk eina chānmanglaga drug shailaga pamhaowa. Mibingna police bingna tukkhuira da kasam, kharomsang kharomtāda nongmei eina kapchuida matukkhuila yāmkahai mipā hi thang zimiksho kachikha paowa. Hotel kachuiya khalei kānganingda i hili ngakha thihaora da leikasā mipā hi. Ana chili kāyanglaga i thihaora da leikasā, machirānakha akashida, ina zatkasā shongfa chili akashida yaovāda, yaovā atam tharan, ngayā chili, a zatzatlaga, shongfa chili electric post nao akha leida horchangpi kahai akha chi theida chili, Catholic father akha, kahon kachik sanglaga hili kacher akha sanghailaga nganingkasā chi theida, nganurin eina William Donner li yangmi chi. Ana khi phaningkhuikhala, okathuili ili yanglaga khamanu mi maleilākmana. Mipā hili ili manurimān yangda khalei, okathuili ili leikashi mi leila mo da ana phaningkhui, i mathimara da phaninghaowa. Mikumowui mili yanglaga khamanu kaji hina aman sākathum. Yak aman kasak i matheisā. Manurimān kayang katheilaga iya ili leikashi mi leila mo da a mathimara da shimda hānghaowa. Ning ngateihailaga Varivarali khuisanghailaga, ngalā khuida shimpānlaga leishi phālāk eina, a ot sāda, ngalāngkhailaga mirin ringda sanglāk haowa. Ara McDormand hoi, father pā chiwui aming. Apam chili electric post ngalem chili ana vālaga, ili Varivara hili samkaphangna, Ina Varivarāwui leikashi samphangda kasai kapampaila da $6 million hi ana donate sālaga, chili marānaobing, ava avā khaleibing vang, shim chi ana room sāda hāngmang hi, shim sāda milaga, nao ava avā khaleibingli chi pam. Hikathāda rāhaoda jilaga, Varivarāwui leikashi chi samphangda i kasai pampai, Varivarāwui leikashi chila i long, i mibingli mikashokna da. William Donner na awui mirinli $6 million donate sālaga shim akha sākahai. Leikashibing, Varivarāwui leikashi kaho chi samphangkahai mibingli kasā mapampaimana. Sākhangathabingwui mirinli ithumna yanglaga, Jishuwui leikashi samphangkahailaga athum kasā mapampai, mapamda Jerusalemli pamlaga ithum kathāora, Asia Minor li khipāna vāra, apam kateili khipāna pao hāshokra. Sākhangathabing ngachaili Saint Thomas, iva India li ungra da unglaga, India naobing vang thikhami hi, Varivarāwui leikashi chi athumna khuiphungda kazat. Aja ithumwui mirinli leikashi shimānhaira. Tangkhulli aja ithumwui leikashi shimānhaira. Association li ithumwui leikashi shimānhai thāda ringda lei. Longnaoli leikashi shimānhai leihaira. Leikashi maleiakha mibingli mashun makhui shimānhaoda. Leikashi maleiakha mibingli chipātkida mangachimana. Ina leishiyak kahai, Varivarāli theikahai mi akhana leikashi mi akhali chipatkhavai pangshap maleimada. Leikashina hakmeikapa, leikashina chuimeikapa, leikashi kaho chi maleiakha mibingli chipatngaihaowa, leikashi maleiakha mili lingaihaowa, leikashi maleiakha mibingwui khamathā ot masāmiramana, leikashi maleiakha ithumwui church kaila lukakhanang maleimana, khu kaila lukakhanang maleimana. Ima yur Tangkhulwui mirin saikora ili, aja ringda khalei mirin saikora, Varivarāwui leikashi hi thengkahai thāda, uru thengkahai thāda leira. Leikashibing, aja hili rākazipda khalei ithum saikora, Varivarāwui leikashi chi samphangkahai mibing ithum kasā mapampaimana. Leikashi chi lanluida mibingli misa. Hi khi Proho Khristana sāngasakngaina. Ithumwui mirinli aja nana ringda khalei, ina ringda khalei mirin saikora hi Varivarāwui leikashi samphangda mazapyangkahai mina. Laga ithum kasā mapampai. 1991 li Kolkata li Saranpur College li pamda leilaga, iwui ngasotnao akha mawon sāthuihaira. Kolkata li shoklaga pung nakli akha lokhui chi. Aman sālāk kahai pungna itao pailāk eina samphangda khung rāsāda. Pung chi yangda achak mathālāka. Kala hapta kashikha ana sāyangda pung chi machu chi shimān mamānhaowa. Kala pung chi atam machālāka. Mibingna pung chi kotā leiakha awui pung thāda rāsā. Da mibingna baro tāda leiakha awui hi pung khani tā rāsāra. Mazat khanaiya pung chi ana thangsang, thanglaga zatda khalei. Ila matheimada haopol, iya mathānai, ina chikathā akha samphangda vāra da phaningsāda. Khaleilaga pung chi mazatthu. Achak mathālāka mazatnamana. Vāsemlala khaleilaga khangachāva hānghao. Vareshi mirin hi aja ithum saikora, Vareshiwui ningpho samphangda mazat khanaiya pung thāda aja ithum mazatpaimana. Vareshi mirin hiva. Ithumna Vareshina da leisālala, mazat khanaiya pung thāda, atam makazāya pung thāda, aja ithumna thangzatda leiakha, Vareshi kasā hili khuiwona kazānai. Proho Khristana malung ringlāk eina khananglāk eina ana kahāng chivangna. Vānao ngarā, i khaleilaga nathumwui eina thuihaora. Nathumwui eina i thuihaora kho, nathumna phālala masamphangra. Maram makhikha chi i chiwui vang eina kharāna. Kha i thuihaisālala, nathumna iwui kashurabingna kaji mibingna theikhavai nathumna kathā sāra kajilaga, leikashi chi nathum leishilo. Church hi ithum leikashi shimānkahai thāda tarākha leihai. Aja ithumwui mirinli leikashi tarākha shimānkahai thāda ringda khalei mirin hi ithum aja ithum mi kaina theihai. Experience sāda lei thangthangwui mirinli aja shokda khalei saikora hi aja ithumwui mirinli samphangda lei. Makupramlaga ina khararchan akha hāngda samphang. Atam akhali Doctor Maxwell hoda phaolāk kahai, ava plastic surgery kasā doctor. Thangkhali church akhali kachina, shanao akhana Doctor Maxwell li rālaga, Doctor Maxwell, church wui thili iwui shim phāsāsa hānga. Khi sāra khala da, shanaopao china eda mayā unglaga ani phāsāi. Ungphāsālaga, phāsākhuikahai thili, shanaopao china Doctor Maxwell li hānga. I gahara John hoda, ini hi leishilāk eina yangphuma, ishāva, awui asāva hi, kala akatuwa khani chak makaina ini ishi mati masopamma, thangkha kula shilāk eina ishiwui shimli mi shilāk. John kaho i gahara china, preiva asāvali akatoli kānkhuikhavai kasā makānkhuira. Ala thi, shāva thihaowa, kala agato thisanghaowa. Kala ala meina chuipanhailaga pamda. Awui azak chi mi mathāda mayangpaithura. Chieina ina, iya John makhananglo sopamsa jilala, a chi ili khayanghaoda, shepshi shim basement li pamda lei da hāng chi. Tui chi sākahai Doctor Maxwell na, oh, da khi mathālākna. Ina ngachon kapai khi leikhala ina mathālāk eina sāmike. Na gahara chili mathālāk eina ina yangchon kasā ina sāmira da hāng chieina, Reverend china, no, no, Doctor Maxwell. Ina nali chi hāngki kaji maningmana. I gahara hi khayanglāk haowa. Chiwui vang eina ili ngasoda phazā khangarumla maleimana. Ina zat khuidamida John khamong solo chili ngasomana. Tangkhamang room chili pamda pāng hithāda mishok. Ina zat chi mizai. Kala tuiluila khui mangkahai chili khongphei chi ili ngarānshok. Iya John khi mathālākmana, iwui leikashi mashuitālākmana se. Nali ina hiyākha leishida leilaga na khisāda ili khayanghao. Nawui azakna maningmana, iwui leikashi kha nali leida lei kho da hāngda a kha. Doctor Maxwell, khi mathāmana, ina sāmilāka da hāng chi. Shanaopā chi, no, i chi hāngki kaji. Iwui phasā katonga hi nana rānphāmi. Ila azak zakshi ngasā. Chithāhaiakha i gaharali ngasopampai da hāng chi. Doctor Maxwell na Varewui tui chi sālaga khananglāka. Proho Khristana okathuili kharā hi, Isaiahwui lairikli pākhanang atam tharan, kazingram eina okathuili Varivarana kharā hi kala nawui vang, iwui vang thikahai hi, awui azak mayangpaimana, zangda lei, Isaiahna rāna. Awui azak chi mayangpaimana, khiwui vang jilaga, nali tangkhamang room chili pamda khalei chieina, nali ningkhān sāpai. Doctor Maxwell na tālaga, awui basement chili tālaga, ana knock sāhaida, "John, I'm Doctor Maxwell." "I Doctor Maxwell na, shoklu. Kum makhananglākalu, ina nali ngachonra. Nawui phasā katonga ina samphangmira, kala ina ngacheikhavai ina sāmira," da hānglaga khipākha matuithui, tangkhamang room chili pam. Kakhane knock sālaga hāngla chieina khipākha matuithui. Doctor Maxwell khananglāk eina mahāngngaila, ama, ana hāng, Varewui chi, Varewui tui chi kahāng hāng chi phaningunglaga, "John, na Varewuna hāngda nali leishi. Nali ngasopamngai chi, awui azak hi phasā katonga hi, ili rānphai kacham hailaga, nawui azak thāda sāmihaoda da hāng, chithākha na Varewui chi nali ngasopampai chi." Tui chi hānglaga, Varewuna chithāda hāngda lei kho kaji tui chi sālaga, agahara hi tangkhamang room eina shokrasai chi. Leikashina khangmathotmi, leikashina ningkhān sāsa. Leikashi memberbing, wuk kakhanang malung kharing zat katā saikora hi, leikashina ithumli khangmathotmi, leikashina nali ningkhān sāngasaka. Johnwui mirinli chek katangkhamang roomli ngachee ngachamda pamkasā. Varewuna chi lei, tui chi sālaga, ili hiyākha leishinamo Varewuna chi, ana chek kakhayā khalei ngasā, shim tangkhamang room chiwui eina kashok, a maningchila. China aja ithumwui mirinli ningkhān ngasaka. Leikashi vāthaiakha ning thuihaowa, leikashi shimānhaiakha mirinli mapung maphā mirin maringrarmana. Leikashi khavātwui vang eina, ithumwui church li, aja ithumwui society li, mi kachungkha tangkhamang apam chili kapam thāda pamda lei. Khipālungna tangkhamang apam chili ningkhān ngasakra? Varivarawui leikashi samphangkahai, na ina mibing chili tangkhamang apam chili nana mathānkhuiakha, nana mahoshokakha, khipāna hoshokrala, mibingna ithum maraikapai maning. Johnwui preiva thāda, agaharali ana otram ngathakhangai mi chi, agaharawui kazat chi sāmilu kaji maningla, iya awui thāda ilila azat zakshi ngasakhaolu. Chithākha ili preiva gaharali ngasopampai. Chak khalei kashi chila, John kaho mipā tangkhamang room chiwui eina khayaklāk eina pamkasā, zingkum kasāng kapamkahai mipā china, apreiva tui sālaga tangkhamang chiwui eina shokta kahor kathei. Awui kakhayak azak saikora malaihailaga, iya ipreiva ili khalei shimo kaji, ana kathei samphang. Leikashibing, okathuili leikashi maningla nali ningkhān sāpai lei. Sinā lupā lanna nali ningkhān kasā maningmana. Kathem thangkhamei maningmako, okathui aja ithumli ningkhān sākhangasak. Nawui mirinli na John thāda tangkhamang roomli pamkasāna. Okathuiwui khangachee khangachama, morei china mayangkharara, na azak thāda leikasā chi, cross, Khristana cross li rālaga ana thimikahai chi mangai, nali ningkhān sākhangasak. Jishu Khristawui azak mayangpaimana jida, okathui hili rāda ana thi. Awui azak chi miwui azak mathāmana, chi khipāwui vang khala jilaga, ramyo i kathāwui vang, nang kathāwui vang, Varivarana thi. Laga, Varivarawui thikhami chi yākha saklamo, ili leishikhami, iyakta aman sakmao kaji nana theilaga na malaihaiakha, Varivarāna sokhami khi samphangra? Varivarāna sokhami samphangpai. Mirin hiva songzāna, thangkha mathangkha ithum zatda khalei saikora chi kupser haora, Proholi yangkāda, Proholi phāda mirin kharinga saikora chi Varivarāna sokhami samphang kapamra. Proho Khristana sākhangathabing, wuk khananglāk eina sākhangathabing, kahānga Bible text hi khipāna hāngkhala jilaga, ithum saikorali kahāngna. Prohona hānga, nathum akhana akhali leikashi leihaiakha, nathum iwui sākhangathabingna kaji mibingna theira. Ithum leishilāk. Leikashi hi chuilāka. Leikashi hi aman saklāka. Leikashi hina phangmathotmi. Leikashi hina kakhek shimānmasaka. Kali samphangra? Varivarāwui mangāli. Varivarāwui leikashi samphanghai mibing, nawuili leida khalei leikashi china nali ningkhān ngasāra. Arui ngathor atam hithāda, ithumwui ngachaili kachikathāna tangkhamang roomli pamsāda leikasā leiakha, yanglu, Proho Khristana nali ningkhān khavai rāhai kaji mamalailāka. Mirinwui songzāva china, ithum saikora. Varivarāli nana, nali ngatamkhui khamiwui leiman nana runki kaji akha chiya khikhala jilaga, mibingli leishi thei. Leikashi leikahai atam tharan, Jishuna okathuili rāthuihaisālala, mibingna Jishu Khristawui sākhangathabing hila mo kaji kathei china, na Jishuli leiman khangatha. Ithum leishilāk. Kaphā sāmingaroksa. Church wui mirin, longnaowui mirin, leikashi hi maleiakha khi sāhaora? Shillongwui Tangkhul Baptist Church wui ngalāng chālāk eina RO sāphapaira. Nashi zingkum makāda, Varivarāna mayarngasaka church katharli ithum worship runglapai. Chang, chiwui vang seihā sāsa. Kha ithum saikora church role zangda sākahai church leikashi mazangakha aram. Shim khamathāli pamda leikashi maleiakha aram dana. Deacon bing, pastor zangda ngashun ngayā ngasopamda chān ngazek sālala leikashi mazangakha aram. Women Society na tuntun sāndan church wui vang machuk kasā sālala leikashi mazangakha aram. Ot masāsa kaji maningmana, kha Proho Khristawui leikashi hi hina. Leikashi leihaiakha mi kashok leimang kajimana. Leikashi leihaiakha tangkhamang pam eina shokki kajimang kajimana. Leikashi leihaiakha ithum ning kateo, ning kahak question malei. Ana thenmei sangmei chāmmei kaji maleilākmana. Varivarāwui mangāli ithum saikora maleisa. Hi kachiwui eina rākhala jilaga Proho Khristawui leikashi. Ithum leishilāksa. Nawui vang eina kala iwui mirinwui vang eina Proho Khristana ithum saikorali ava sākhangathana theira. Saikorali Varivarāwui sokhami sāra. Chiwui vang eina makathar kala makaphā, makhayā acham aram saikora chihohaida Vareli phayāra. Kala nathumwui ningli ningsangmi kahai, tingmishapa tui chi malungning eina khuisangmi. Ngathor hiwui khokharum hili, tamchitheimi kahai, nganākhui kahai, shurkhui kahai, kala rāzang kahai saikorali Khristawui makaphā sokhami tāshungmiranu. Ara ashang 6 kala kakup laa sāda khokharum laali 389, 389, leikashida khangmathot mi chi sāngarumsa kala hiwui kakup seihāli chi matuimida khuimiranu. Ara yarui saikorana khuimirada leikashida khangmathot mi chi sāngarumsa. Amen. chāngyang eina kapam atam tharan, pachokli tāzangda, masoktheida kapam atam tharan, Varena ithumli khāngmathot mida, khāngkā mida, katuiya mirin, kakashunga mirin ringda ngasakli vang Varena ningshi. Ithumli Varena mansakda yak kaleishida hokpihai sālala, Varewui leikashi theitheida khamalai kahai atam vālāka he Vare. Nawui leikashi kaho hi hāngmeikapa kaji hi, ningli phaningda Prohonali masotngai masoda, ithumna samkaphangda leikashi chi mibingli lumashankhavai Prohona ngachonmi. Arui ngathor program saikora hi Prohona haophokda chingda kupun sākhavai Prohonali ningkashi masotmida leiya. Arui ithum apam hiwui eina shokra, Varewui leikashi Proho Jishu Khristawui lumashan, Manglā Katharawui thankhami, mayonkhami chi, arui kala khanaowali tangda, ithum saikorali